Teberike, teberike. Ya Wayir, ya Xizir, ya Seyîdê biyo kî ma Erzurum, Xinis, name veren Kela, dewa Mîr Seyîd. Ame ziyara Seyîdê biyo kî miletî qurban ardê îtka, loqme ardê îtka, ma vake miletî qesey bikeme. Nika na ziyara anceme, verê ziyara de miletî qesey keme. Were menal menal xerîbe, were menal menal hesîre, were hesrê çimo bîya xo dero. Sera parê zerrê mi to ra gulê gulîstan bîye wî. Wera sera emserî teyna ro. Were yare yare tine yara. Were yare yare tine yara. Were zero veja ax be hemsara. Wez nikotane derd û kulanê xo ver. Were sera emserî teyna ra. Were menal menal xerîbe. Were menal menal hesîre. Were hesrê çimo bîya xo dero. Sera parê zerrê mi to ra gulê gulîstan bîye wî. Were sera emserî teyna ra. Namê mi Yalçın o. Kamij dew ra? Ez Meydan ra ane. Meydan ra, nîyo? Ya, Meydan de, İstanbul nîsenana ro. Ya. Ama na îta ziyaret ken, ama mi serê jiyar ro. Qurbana ma bîyo, qurbana ma kesmiş kerde. Heq qewul kero, Xizir qewul kero. Teşekkür ken, sağ ol, amîn. Vano qayt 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 dar ber asto, na hetê ziyar, sinirê ziyar kes taneno. Ya, ne hetê de, yanî dar ber zaf o, ama îta jiyar a, gero însan sahip vecîyo, ondan sonra gero mevêsno zaten. Nêvêsnenê wara? Ne, nêvêsnenê zaten. Qayt ke ra dewra teze kardo. Ya, teze ko, yanî herkes kolyanê xo ano. Goş ra, bulgur ra. Hên ya. Ama na qayt ke na sinirê ziyar na, vanê ziyargî nêvêsnenê yanî. Ne, ne, nêvêsnenê. Bîye uz gine waro ancak nêvêsnenê. Ya, ya, nêvêsnenê. Çünkü o ewko ano keleke, dê bo daran maranê xo nidano, qebul nêkeno. Verê ziyarê derme. Namê tu çik o? Melek. Namê na ziyare çik o? Seyîdê Bîyok o. Wayirê sirr û kirametan o. Kiramet o çik a? Tabira giran a, be fazla bilgîmişim. Cora nîyo ke? Cora. Verê koy de ra ya kî? Nê, ko çin o, na hetê orman o, hetê orman o. Ya. Hemen tepê sêre wa. Ya. He. Ti na dewa, namê dewa sima çik o? Mîr Seyîd. Ti Mîr Seyîd ra, nika vanê Tanir. Tanir. Sima amê îtka ziyare. Evet. Zewnek milet amo, Tekman amê, dewa sima ra amê. Ya. Her kesî yeno îtka ziyare. Ez Kocaeli de, İzmit Kocaeli de niştan ro. Ya. Ama çêna nê dewan. Çêna dewan. Ya. Çê kam vanê sima ra? Çê Cibê Max vanê. Ya. Wexto verên de pîlê na dewe kam bîyo, ileri gelen o kam bîyo? Vallahi çê Hesen Axayî, çê İsmail Axayî bî. Ez a 60 serra ke na dewe ra vejîyan. Tabii, zana, 60. Pîrikê tu qesey kerd. Sima Heyderan ê, nîyo ke? Aşîra Heyderan ê. Heyderan. Heyderan ê. Heyderan. Tuna dew Heyderu kamcî îtka estî? Heyderu zaf estî, baya estî. Ya. Sima îtka teverik cênê na ziyare ra? Ma sare serra de yenîme, qurbana xo kenî, teberik cênîme, hema ez ênî nêdi. Çê de mi kulî. Çê de estî? Çê de estî. Ya, qilawuzê, kulî çê de. Ya. Ma ti kotî ra wa? Ez Dêrsim ra wan. Dêrsim ra wan, sima qurban. Dêrsim ra wa? Ya, Dêrsim ra wan. Seyîd a? Nê, ma talib me. Talib. Von sima loqman anê, nîyazan anê, îtka qurban anê, sare birnenê, peyzonê, pêro pîya nîşenê ro loqmanê wenê. Wen, evet. Kes marum nêmaneno verê ziyare de. Kes nêmaneno, îta kes nêmaneno, son. Doğru vano. He. Vano peki wexto verên de sima şîyêne waro? Heya. Kot bî warê? Warê verê koy de. Namê warî çik o? Ma vanê warê de nêzan, vanê Qirrim. Ez nêzan. Ya. Pêro, dewe pêro şîyêne ya kî? Verên de pêro şîyêne. Nika nêsonê. Nika nêsonê. Eke amê îtka, yanî, ruhê sima beno ra, Domanan ho rê dua kenê, qom ho rê dua kenê. Kenê, ya. Yanî zaf zaf rind o. Zaf rind o. Zê Duzgin Babay. Ya, doğru. Gone xo de linganê Duzgin Babay ra. Duzgin Baba îtkayî na zîyare ma. E ya. Munzur Baba îtkayî nê ya. E ya, Munzur Baba. Ez amo Duzgin Babay ser, nêamane Munzur Baba, nêresna. Munzur Baba o zaf vecîna uzka. Zaf vecîna, ya. Çewres çime de hênî o erzena, jê sît erzena. Aynen. Zaf aw yena. A vanê, koyê Xizir o, kanîyê Xizir o, koyê Muzir o, kanîyê Xizir o. Eyvallah, ya. Doğru vana, doğru vana. Wes war be. Kotî ra îtka, îtka kotî ma rê qesey bike. Îta Mirsêd ya. Tanur köy ya. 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 Namê na zîyar çik? Namê zîyar Şehîdî Biyoko. Ya. Büyük Baba. Şehîd Baba. Çê kam vanê sima ra? Çê Qemerê Mele vanê, çê Mem Mele vanê. Namê pîrke çik bî? Namê pîrka to çik bî? Namê pîrka Mele bî. Ya. Wexto verên de cenîyê baqil en, yanî bîran kamcî bîye? Bîran pîrka mi bî. Namê kî vaze? Mele bî. Ya. Baqile bîye. Baqile bî, zaf baqile bî, hewle bî, tirpanê çintê, vergê çintê, margê çintê. En hewl a bî. Kalkanê pîlû ra, kalku ra? Kalku ra ez nas nike. Yanî wexto verên vanê îşte. Ez piçike doman bî, tera vejî şû. Ya, rispîyê na dewe kam bî, aye vano. Sanka Mistî Keleş bî. Esen Axa bî. Mist, çê Îsmaîl Mawalî bî. Ya. To rê vajî, çê Hesen Axay bî. Tabii. Endî o ma kam bî, endî kes çin î. Çê Mawalî bî. Ya, çê Mawalî bî zaten. Ez aneyna aqilê mi baş. Jû ke dêne pêro, îno ardêne werde, ê kutêne werte. Ya, çê Axay ardî werde ma, çê Axay zaten. Ya, çê Axay ardî werde. Veyve çitur bî? Veyve sima verende çitur bî? Veyve ma verende tîya dawul bî, zurne bî, aspar bî. Asparî bî, verende arabî bî, ewk bî. Niştêne astor, saye eştêne verê bon de. Ya. Qesî bike. Ya. Bon ti rema ya, ama ya kî ti waşta? Ti rema şiya ya kî? Ez remo, remo, ez Erzurum de remo, ez ta remo. Kotî? Çê ap xo de remo şiyo. Şiya kotî, ti berda kotî? Şula zaf xo guretî pîya. Ama ey ti berda kotî wa eke ti. Aynı, berd Dağmala. Yanî dewe de nêverdî? Nê, nê, dewe de nêverdî, Erzurum de remo şiyo. Peki dewa sima kam kerde pa? Kam ame mislet? Qe kesî nêkerd, xo ra ame gurtê cewab ke milet ame kot urte, dewam kerd sax şî. Çiqas qon guret pîyê to? Qe 1 milyon guret. 7 milyon mu guretêne? Bak, çira remna? Vallahi. Ora ma amey were, çê pîyê to kî amey veyvê nîyo ke? Nê, pîyê mi, apê mi bî, apê min rahmetî bî. Ya. Apê mi am veyvê mi kerd. Peki, çê pîyê to nîyamey? Pîyê to, ma to nîyamey? Kes nîyame. Qayt ke meremnê amenê. He, nîyame, nîyame zaten. Biremêk nîyame, niremêk nîyame. Peki domanê tornê estê? Domanê panc layek, hîrê çênek. He. Aşîra Heyderu zaf xurt a. Îtka o nêzan, hetê Dersim de xurt î Heyderu, Demenû. He, tabii. Wes war be, Heq razî bo. Ha, keder bi to, Heq to ra razî bo. Keder bi cîgera to nido, Heq to var kero. Ma ve xêr dî. Xêr bi selamet, Musa. Namê to çik o? Xeyrîya wa. Ti Mergezer ro? Ya. Hetê Tekman, dewa Tekman ya? Ya, ya. Ame ziyare. Ya, ya, zaman ziyare. Duayî kerd to? Ma dua kerd. Dilek, dilek. Ma kameyme ki dua bikime. Kamî rê dua kerde to? He? Kamî rê dua kerde? Xo rê dua kerde, domanan xo rê kerde, kamî rê bikêr ke. Ya. Ha, domanan xo rê dua kerde. Îsmaîl kî qarşîyê da. Kerde, ma desto ver nêkero. Allah Allah. Wan qarşîyê dewa sima de Quruz Baba esto. Ne ya, Quruz, ma vizêr dê şîme dê ser. Ya. Xizir, ma vizêr dê ser rameyme, ewro kî ameyme ta. Ya. Ya. Lokmano pozenê pîya kenê vila. Ya. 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 Teberik gurete, çê de teberik zaf. Ma teberik beyme, teberik zaf. Her ziyare ra teberik. Verê teberikû kenê pak, çila nanê pa verê teberikû de. Verê teberikû mîyaz pozenîme, beyme verde kenîme, ponseme, ponseme, lam, ma çila nan pa, çila. Ya. Nika mum estê babo. Ya işte, çila mum işte. Ya. Mum fîme ra ci. Verende mum çê de viraştêne. Ne, nika mum hazir. Verende, verende. Verende ma çê de viraştêne, tabii. Kuras ra ma çê. Valla. Ma, yê ma kî virazenê. Ya. Doğru mu? Roz ke vecîya venga Heq der misin? Ma tabii ki venga Heq. Se vatêne? Ma vayme Heq tu ma keder zaf zêde ma nêdî. Mêrkê nê Heq ma ra dûr tandî. Axirê ma kî xêr bîyarê. Risko xêr bide, ewlado xêr bide. Risko xêr, Heq no qulo ke fîşte ra rûyê dîna, gula ke esta bê, ewk nêmanena, qida. Heq dano. Jû torna mi esta. Kota sinavo. Kulê rê, berxanê mi kulê de bo, pê heval bo, keder ve ci nêdo, îsê dîno xo het ra bîyaro werê, linga dîno kemere nêverdo. Afat tofano ra hefz kero, qurbotano nêbîyawo ra hefz kero. To rê teşekkür ken, çok sağ ol. Namê tu çik o? Aygün a. Çêna na dewa yoksa başka dewa? Çêna Varto ra, Varto ra na dewa de ewlî ya. Varto de kamcî dewa ra? Serçuge ra. Serçuge ra nîyo? Namê pîyê mi Silêman, namê maa mi Cemîle. Amê zîyaret sima? Ha. Çê ma zaten îta nîşen ro. Çê ma îta ro. Zerrê dewe nîşen ro? Ha, zerrê dewe nîşen ro. Amê cor dewa Tanî ra amê zîyaret. Ya, amê şey ser ya. Zaf milet yeno ki cor. Gumra yeno, hatan 11. ay milet gumra yeno. Yeno, ha. Ha, hatan var. Kirmancî yenê? Kirmancî on de nênê. Nênê. On de nênê. On pêro Alevî yeno, miletê ma yeno. Ya. Pêro dewan dormî rê pêro yeno. Varto ra yeno. Varto ra. Tekman ra hora yeno. Tekman ra. Pêna koy Tekman, öyle mi? Ha. Tekman yeno. Sildiz ra yeno, Kitancî yeno, Gomê Dersalî ra yeno, her dewe ra yeno. Varto ra yeno, Xormeçika ra yeno, yanî koy. Tekman ra yeno. Tekman ra yeno, Mergezere ra yeno, Sağlam ra yeno, her ca ra yeno yanî. Yeno, yeno, yeno. Milet ma gumra yeno şeyî ser. Hata nêzdî var hîn yeno milet. Doğru vana. Zona kamcî zîyaret atî estî? Îtka, honde nizan şey de Çalapîl esto. Şey de cîran esto. Ponc kardeşenî, ponc biray. Ponc biray estî. Ya, şey de Gola esto, şey de cîran esto, cîr de. Ponc way, ponc biray. 10 tenî estî. Ponc way, ponc biray, 10 turbey vanê. 10 turbe estî. Doğru vanê. Peki, wes war be. Heq razî bo, keder sima nêdo. Namê tu xêr? Namê mi Zekî yo. Na dewe ra? Nê, ez Sildiz ra van. Sildiz ra, tabî. Ya. Sildiz dewa Heyderan a? Ya, dewa Heyderan a. Tornê Qemerê Şîşanî. Tornê Qemerê Şîşanî. Pîlê, o waxto verên de pîlê dinu kam bîyo? Pîlê Sildizî. Pîlê Sildizî Qemerê Şîşî ê bî. Ya. Memîş Axa bîyo. Ya. Qemer Axa bîyo. Yanî kalkê min o. Ma Heyderan. Ma Heyderan, na dewe kî Heyderan. Ya, aynî. Ma, na dewe, Gomê Almor, Gomê Tîyarî, Xirxanku, Gomê Memî, Sexlem, ondan sonra Dêrik, Başkoyê. Doğru mu? Ya. Vano peki, apo na dewa sima çand xaneyî bî? Verende 110 xaneyî bî. Nika? Nika daha zêde, yanî ser o derî. Îtka amnan yenê, zimistan zaf. Zimistan 23, 24 tey manenê. Çi kenê o, geçim o çi kenê? Büyük baş besliyorlar, küçük baş da var yani, tek tük. Mal kenê o. Ya, mal hurdî kî esto, kêm yanî. Doğru mu? Çar ponc pes esta. Uzka kamcî zîyare estê? Îza Sipir Seyîdo, Dala Keska, Kozku Sipêw, Tumê Qertalî, Quzulqurtu, Jara Zerêna, efendime söyleyeyim, Hewsê Dewres Qemerî. Yanî, jar, îza xeylê. Pîlê sima kam î? Pîr, Kerem Dedo. Ya, Kerem Dedo. Pîrê sima, murşîdê sima kam î? Pîrê ma Mêrzere ra. Şêx Alî Mustafa. Ya, Şêx Alî Mustafa. Ya. Murşîdê sima? Murşîdê ma ê gizar, yanî mesela ewk ra yê. Ya. Namzayın viraşî. Yanî murşîd na hete de nîyê. Hete cêr ênî. Hete cêr ênî. Rozê Xizir de sima se kerdêne? Rozê Xizir de ma xo rê rozê xo cêmî. Meyazê xo pozêmî, qurbananê xo kênmî, xo rê venga ci daymî, berbeymî. O kî halê ma de bireso. Ya, o kî her ma wayîrîn bikero. Wes war be. Ya. Rozê 10 îmamik cêmî zaten. Tabii ki, tabii ki. Ya. Wes war bi, Heq razî bo. To ra kî Heq, to ra kî sima ra kî razî bo. Heq keder sima kî nêdo. Sikir ke sima nîya. Kederê qomê ma medo, rind ke qomê ma esto, ma kî nîya yeme. Ya sikir ke sima amê ma daha memnun bîm, daha sewmiş bîm. Eyvallah, sağ ol. Piyayê ma naye ênê, ero ma wayîrîn kenî. Eyvallah, eyvallah. Ya. Sima kî ma rê wayîrîn kenê. Ya. Xizir kî pêrine rê wayîrîn keno. Xizir zaten dünya rê yardımî keno. Xizir her kes veng dano. Namê mi Teber a. Kamij dewe ra wa? Kitancî ra. Çêneka Kitancî yoksa başka dewe ra ama? Yok, çêna Kitancî ra. Çêneka Kitancî. Amê zîyare sima? Amê zîyare ser, evet. Heq, çi nîyet ra amê, Heq sima qebul kero. Amîn. Eqreba amê, ez kî tey amo. Ha, mordemê to amê, ti kî tey amo. Aha. Nê domanê kam î? İkiz yê min ê. Çocukluk arkadaşım. Nê yê min ê. Ya. Nê kî hevala min ê. Nê lazê to hevalcî yê? Hevalcî, evet, ikizî. Namê dîn çik o? Hevalcî. Adar. Ya. Adar. Bu da Ali Eren. Ali Eren. Zaf rind. Ya. Sima qurbet ra amê, payîz sonê, nê? Evet. İstanbul ra amê, payîz some. Bêrî Kitancî kî yani, mesela hani Kitancî mesela şöyle desem, su yok. Yani köyümüz, köyler güzel de suylar yok. Hiç bunun farkında mısınız? Biliyorum. Bunu böyle dile getirin. Zanê, zanê. Zanê. Zanê ma se vajîme, şêrê qaymeqamê muracaat bikerê. Ya gittik yani muhtar, tabii iş muhtarda bitiyor da, hani belediye başkanına ben kendim de gittim ama. Su varsa hayat var. Su varsa hayat var, su yoksa hayatımız bitti. Evet. Doğru, doğru vano. Evet. Ti Kitancî ra wa? Evet, ben de Kitancılıyım. Zanê ma nêzana? Zan. He. Tey xo vîra kerdo. Qesey bike. Peki, sima kotî nîşena ro? Berlin'de oturuyoruz. Sima Berlin de qurbet der ê? He, gurbet. Peki, ti ke şîya Berlin, to Tirkî, Almanca zanitêne? Yok, nêzanitêne. Çand serrî şî? 2016'da. 1916 de şîya? 2000, nein, 2006'da, pardon. 1906 de şî. Evet. Ti ke şîya peki adetê dîno, zanê dîno, îtîqatê dîno, to rind zorluğu dîye? Tabii ki zorlanıyoruz yani. Dil bilmediğin için yani bayağı zorlanıyor insan. Anca domanan yena, yena tika zîyare, memleket, welat. Ailemiz burada, mecbur. Özlem var. Burada doğduk, büyüdük. Mecbur geliyoruz. Köyümüzü de seviyoruz, kendi topraklarımızı. Hep özlem var yani. Ya domanê to kî bêrê, çênê to kî bêrê, domanê ma kî bêrê, welatê ho bivênê, zîyaranê ho bivênê, zanê ho vîra mekerê, adetê ho vîra mekerê. Tabii, tabii. Planê ho vîra mekerê. Tabii, aynen. Peki, wes war be. Çok sağ ol, teşekkürler. Kotî yo tika? Îta şey yok, jara. Zîyara ya. Ya, dîna êna îta ser. Loqmo, jap, te, ewko, qurbano, çike vaz ma xo ra ênîme îta. Ênîme, elaw çike esto kulê dêm dora îta ser, xo rê ênîme jaro ser. Ê ma kerdî ma îta ro. Xo rê ênîme îta ser. Ti kamij dewe ra? Ez Sildiz ra nî. Sildiz, çêna Sildiz ya, ya kî başka dewe ra ama tika? Ez çêna Gom Dersalî ana, aman Sildiz. Gomê Dersalî ra ne? Dersalî, he. He, Gom Dersalî aman Sildiz. Çê kam vatêne çê pîyê to ra? Çê pîyê Mamko vanê. Mamko. Pîrê dinu kam bî çê pîyê to? Pîrê ma çê Dewrşalî. Dewrşalî. Ya, çê Dewrşalî. Îtka pîrê sima na dewe de Sildiz de, estê, çê Dewrşalî esto. Dewrşalî, ne? Ya, çê Dewrşalî estê. Sildiz de kî estê, Gom Dersalî de kî estê. Vam ti ke sodir wiştên ra, waxto verên de ma to, pîrika to çi kar kerdêne hatan sonde? Sodir lêla wiştên ra. Sodir lêla wiştên ra, derdê çay de vî, hêgay de vî, derdê mal de vî, dawar de vî. Xo axur de vî, tepik nêne we, ma, he derdê ma o vî. Doman bî, doman bî. Do sanitêne verên de, makîne çinê vî. Nika makîne estê, nika makîne erzenê ci. Verên de ma do sanitêne, nêmî sewra wiştê ra ma do sanitê. Sima meskera sanitêne yoksa o kadar? Ma meskerey sanitê, sursmerek sanitê. Çand cay meskera do sanitêne? Bêne di cay, bêne hîrê cay, bêne jû ca. Yanî gorene feqîrêna dîna. Çiqa ke mal zêde bî, çiqa ke mal zêde bî, ma zêde sanitê. Kêm bî kêm sanenê, tabî zê xo sanenê. He. Tamam, peki kewranîya doman çutir kerdêne? Kewranî çutir bîye? Rind bî, xo rê îdar kerdêne. Tabî qurban sare birnenê, venga, qurbanê sare birnenê, ma venga kewra dêne, venga pîro dêne. Pîr amêne ma çêver de şêne. Ma vera pîranê xo şêne, ma vera rayveranê xo şêne verên de. Verên de hên şêne, ma ehecê xo dîno ra dînê. Doğru vana. Peki dewa sima de en cênîya baqile bîlane kam bî? Kamjî bî, ma ra namê dîno vaze. Bîlanî, cenî, muhakkak dewe de cenî bîlan bî, kamil bî ya tam. Tabî bî. Ana Meleke bî. Ya. Cêne pîrê ma bî. Çê Dewşalî ra bî. En bilgili, elawî. Cêser vetênî, bilgî xo Ana Meleke bî. Zewna? Ana Meleke bî, Ana Meleke ser ez pîyaw nivênenanê. Ebe kamî? Ebe milet anê orte ra bî, milet şên amenî. Ya. Kêkê xo rê vajî, cêne Dewşalî bî. Meleke bî. Nîno bî. Verende eve çinê bî, dewe de ê bî. Nê didimna bî. Peki, wes war be, Heq razî bo. To ra kî razî bo, Heq sima ra kî razî bo, sima var kero. Namê tu xêr? Namê mi Serhat. Kamij dewe ra? Sildiz ra wanê. Sildiz de çand xaneyî? Sildiz de Vallahi xeylê estê. Derneğê sima esta? Kontora. Dernegê mi esto, İstanbul esto. Kamij ca ra derneğê sima? Sildiz Derneği. Bir de ÇEDEF Federasyonu var. Ya. Alevi Dernekler Federasyonu. Evet. Hınıs'ın Alevi köyleri. Evet. İşte ameyim Şehit Biyok ser. Şehit Biyok'a sadece biraz Türkçe konuşalım. Alevi haricinde başka mezhepte insanlar da duysun. Alevi haricinde çok Kürtler de gelmeye başladı. Avrupa'dan dahil. Ben buraya Hristiyan bir ailenin geldiğini de duydum. Tabii yani, ya. Çocuk muradıyla gelmişler. Sünni insanlar da geliyorlar. Sadece artık Alevi türbesi değil burası. Alevi ziyaretleri değil, ibadet yeri değil. Herkesin ibadet yeri artık oldu. Aynen öyle. Evet. Yani misafiri çok bu türbenin artık. Biz de yılda en fazla iki defa gelebiliyoruz. Ramazan veya da Kurban. O zaman izin alabiliyorsunuz, boşluk oluyor, geliyorsunuz köyünüze. Evet. Aynen öyle. Yine ma û pî yo vînenê, yine ziyaret. Tabii, tabii. Buraya gelip de bunları görmeden gitmek olmaz. Arkadaşlar beraber az önce yukarı çıktık. Evet. Kemere zelaqnên pira. Ya. Bir duamızı da ettik. İnşallah. Mesela murad waşt. Tabii, her zaman. Heq zano, ziyare zano. Tabii. Peki, wes war be, Heq razî. Amîn, amîn. Lewna sima dest ra. Estağfurullah, estağfurullah. Ma xêr. Xêr, çimo ser. Namê tu xêr çik o? Kubilay. Kamij dewe ra bo? Kitancî ra bo. Kitancî, Kitancî. Normal. Amê ziyaro? Amê mijarê ser, ponc şehîdo. Qurbana ma bîye. Heq qebul kero, Xizir. Heq sima razî bo. Dest ver sana. Çol çol sana, herkes. Sima ra razî bo, sağ olasın. Kot gurna, gurbet de ya? Ez gurbete dir o. Ya. Ez memur û xevetînanê. Ya. Hetê Karadeniz dir o. Ya. Mühendis o, maden mühendisi yo. Maden mühendisi ya. Amê mi îta o ki mak, wayê ma amê yurt dışı ra, baskı cawo ra, İstanbul'da, İzmir'e, ailece kulî bî, amê mi jü nîşanê ma bî dewe de. Ha, xêr kero. Heq sima razî bo. Ora demek ki amê mi jaro işte bayram o. Êmenê fetelîm somî çar roj. Peki. Wes war be, Heq. Heq to razî bo, sima razî bo. Namê tu çik o? Merhaba, ben Adar. Evet. Köyümüzdeki su sıkıntısı hakkında konuşacağım. Hangi köy? Ketenci köyü. Ketenci, Hınıs'a bağlı bir köy. Evet, Hınıs'a bağlı bir köy. Evet. Şimdiki ismi ne? Onu bilmiyorum. Evet. Evet. Köyümüzdeki su sıkıntısı şu. Yani köyümüzdeki su, galiba köyümüzdeki suya ilaç katılmış. Yani onun nedeniyle çocuklar hasta oluyor. Mesela geçen ben de hasta oldum ama geçen iyileştim. Ne oldu? Belirtileri ne? Karın mı ağrıdı? İshal mı oldu? Karın ağrısı, mide bulantısı, kusma, ishal, bunlar. Ben bunları yaşadım. Evet. Ve yani su sıkıntısının çözülmesini istiyorum. Susuz hayat. Susuz hayat yoksa hayatımız yok. Yani buradaki insanlar, evet. Su yoksa hayat yok. Su yoksa hayat yok. Evet. Ağaç yoksa yaşam. Ağaç yoksa yaşam yok çünkü. Bitki, böcek yoksa, evet, çünkü onlar oksijen sağlıyorlar bize. Mesela burası çok oksijenli bir yer, güzel bir yer. Aynı zamanda ziyaret burası. Evet. Ziyarete geldiniz. Evet. Ben hep burada yaşamak isterdim. Ama şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Gurbettesiniz. Gurbetçi değilim, yok. Yani İstanbul'da mı kalıyorsunuz? Onu demek istedim. Evet, İstanbul'da kalıyorum. Evet, evet. Arkadaşlarınla anlaşıyor musun? Evet, anlaşıyorum. Senin adın ne? Taylan. Taylan. Zana ma zana? Namê to, namê ma to çik o? Sen, he, Taylan, burası güzel mi? Evet. Buranın ismi ne? Ziyaret mi burası? Evet. Seviyor musun? Seydi Biyo. Ne? Seydi Biyo deniyor buraya. Evet, Seydi Biyo diyor. Gel. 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 Sen nereden geldin? Ben de İstanbul'dan geldim. Evet. İkiziz. Bu yana gel, gel bu yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Heh. Siz ikizsiniz. Evet. Sen ne diyorsun? Sizin köyde su sorunu var. Evet, su sorunu var. Biz yukarı mahallede yaşıyoruz. Evet. O yüzden bazı günler aşağı gidip su yukarı mahalleye kadar taşıyoruz. Bir de su sıkıntısı var, hastalık var. Evet. Peki bura ziyarettir, ziyarete geldiniz. Çok güzel bir yer, hava serin, kurban getirdiler, lokma getirdiler. Ortaklaşa paylaşıp yiyoruz. Kurban ne? Birazdan daha çıkacağız. Allah kabul etsin. Kurban ne? Allah kabul etsin. Peki. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizi seviyoruz. Hepinizi seviyoruz. Sima xêr amê, çimo ser amê, şeref do, onur do ma. Heq razî bo, Heq. Sima amê no şehîdê ma, îta dergahê ma o. Ya, şehîdê Bîyok o. Ya, îta ponc şehîdî. Ponc şehîdî, ya. Ponc şehîdê Mîr Seyîd, namê nê şehîdê Bîyok o. Ya. Ê bînî kî vaze, bimusê. Ponc şehîdê Mîr Seyîd, şehîdê Golo, Sefîl Şehîd, Vîyala Kankorkî, jû waya dino, şehîd bîya, turbe de karşı de cayê xo ama turbe xo çin o. Namo çik o? Namê waya dino ez nêzan. Namê waya nêzan. Ya. Peki ê bînî, bî ponc, poncê bînî estî? Nê, ponc birayê. Ponc birayê. Jû şehîdê Çalapîle esto, tabî bağımsız o. Ya. Yanî nê derezayê jû, mordemê jûmînî. Nê yazılı nêbo bile, nê 750 serre na reve amê. Ya. Nê amê, Hünkar ra dima amê. Amê, nê amê îta Alevi İslam, yanî Alevi İslam dini yaymış kerd. Yanî talibanê xo nê pîrê. Yanî Kerbela İmam Hüseyin soyunda. Ocakzade yanî. Tabî, tabî, Ocakzade wê. Ya. Amê îta, yanî taliban, arê taliban xo, qewmê xo bîyê wayîr. Tabî şehîd bîyê. Şehîd bîyê. Her jû cayê şehîd bîyo. Asıl cayê nîno, eğer zamanê sima ke bibî, na cêr kî Sefîl Şehîd esto. Sefîl Şehîd de bütün toplantıyê dîno uza bîyo. Ya. Uzka ame pêser, uzka uza ame, cemat kerdo. Kararı uza guret. Cemat uzka kerdo. Tabî cematê xo uza, hatta uza kemer ra ca virasto, tede niştê ro, awe berda. Bütün qere hona enha eğer zamanê sima bibo, uza bile musnen sima. Van dewa sima çand xaneyî? Dewa ma enha tewr kontor 80 xan. Peki en verende yê sima, ya na aşîra Heyderu ame kamcî dewe? Verende ma ameyme Sildiz. Ya. Sildiz de ma mendîme. Bîlaxere na dewe 480 serre na ame, yanî 420 serre ke na dewe kurulmuş bîya. Ya. Ame îta, Mîr Seyîd. Mîr Seyîd, ya. Esas dewa ma, ma Heyder o. Ma ra vanê Bêxo ama ma Heyder anîme. Eyvallah. Ma kulî Heyder anîme. Ya. Ma Tunceli ra, Pülümür ra, dewa Kalê Sîs ra, Bastike ra, ma uza ra ameyme. Dewa ma uza rê. Zona kamcî dewe Heyder asenê? Ha, ez biraya xo. Jû di dewî cêre rayno ke. Tayê cawî. Musade kena ez biraya xo rê qesey kî. Dîbeglî, dewê Heyder o. Xelef o, Mîr Seyîd, Sildiz, Ketencî, Qazançî, Şalxam. Biraya xo rê vajî, tabî kî mezrê nîno estê. Hatta Tekman de Mergezere, Xirançko, Gomê Mêm, nê kulî Heyder anê. Yanî derezayê jûmîn. Gerçi ma bi Xidorek ma birayê jûmîn mê. Evet. Êk derezayê ma yê. Pîyê ma ayrî bî, birayê jûmîn mî, tabî no pîyo ser yenê vatene. Ma nê, esas na memleket de nê dewê Heyderu 48 dewê. 48. 48 dewê, ama nêmanê ci yo vanê Xidarê, gerçi ma Lazapanê jûmîn mê. Yanî ma derezayê jûmîn mê, ama ma bölmüş kerdîme. Ya. Tayê cêre rayno ke tayê dewî. Nê dewanê ma îta cêre. Nika nê, wexto verên. Cêre ya. Mesela de cêro sonê Koso Beko esto. Êk Alevî bî cêre ya. Ya. Cêro sonê Başköy, Ortaköy esta. Ortaköy êk cêra ya. Êk Şadzanê. Şadzan. Evet. Merhaba, sima xêr amê. Xêr amê. Evet. Nê, nîyar bira. Ya. Vano peki, ama yê sima verende na Varto de dewa sima estê, verende Xinis ser o bî, nika bağlıyê Varto. Qurçike. Ya. Qurçike, tabî ki Qurçike esta, Şavêrdî esta, Arpadere esto, ci ra van Derê Şeytanî, dewa Pîrê Husên. Ya. Alibeyköy Cemevi Başkanı. Ya, Hüseyin Güzelgül. Baba Hüseyin, evet, Hüseyin Güzelgül. Ya. Dewa ma estê uza. Ya. Dewa ma. Uza Mexelo Sur. Nê, jû dewa Cêlî esta. Kulî Şadzan êk cêrê ya. Tabî, tabî. Êk cêrê ya. Esto ya, Leylek esta. Ê Varto der ê. Êk Avdelan ê. Avdelan ê, Varto de Avdelan. Leylek ya. Êk cêrê ya. Tira çî no, tayê bîn biraya xo ya kî, tayê bîn eğer musade kena qesey kî. Aslında no sirê Yavuz dinya bîyo. Ya. Yavuz. Yavuz Şah İsmail, o wextî bîyo. Evet, no ewk yazmış keno. Reha Çamuroğlu yazmış keno. Ya. Kitabê dê mi wend. O süre ya kılıçtan geçeceksin, ya da teslim olacaksın. Mesela na Tekmana çevirme Xalit Xelîl Axay ra bize, ti Tekman zana. Tamam. Tekman na uza ra bize hattan xo reznena Şuşar %80 kul Şazcanî kul cêrê ya. Ya. Mesela Söylemez ra cêrenê Heyderanî bîyê Sunî. Söylemez ra senenê Heyderanî bîyê Sunî. Alî Reşo Heyderan hata derezayê çê Dewrêş Mawalî. Yanî peygamber soyunda êk bîyê Sunî. Birayê xo rê vaj. Yanî ya mirenê ya îtîqatê o değiş ken. Ya bu kılıçtan geçeceksin, ya teslim olacaksın. Evet. Başka alternatif yok. Zor ra, baskı ra amey pî û kalikê mene, kalikê na orta derde mendê. Yê ke tenê can duz de mendê, cêr ra, tayê cêr. Ya ancak o dönemî katliamê Yavuz de ancak nê derê yakışmî ma. Ma xo îta dardo we. Ya. Alevîtêna ma, yazılı basınê ma kî ancak pîranê ma ardo. Qesêkerdena pîr û bava û rispîyanê ma ardo. Ha, pîlanê ma ardo, gos ra gos, gos ra gos, hatana ewro roz ardo. Arşîvê ma bîle tahrîb kerdî. Ya. Arşîvê ma bîle nêverdê bira. Doğru vana, doğru vana. Derik, yanî ancak ê pîlanê xo rê, ê pîranê xo rê mînetdar mî, hurmetdar mî. Eyvallah, eyvallah. Hurmetê ma ci rê esto. Von na dewa sima de pîlê o kam bî? Qesê kam de qedîyenê? Hesen Axa na dewe, tabî ma nêresmî ci. Pîyê kalikan na dewe de hata alay komutanî bîyo. Hesen Axa alay komutanî. Alay komutanî. Usen Axa birayê dey bîyo. Hatta hatan Gumîrê verende Qers ra ayrılmış bî, nika bîya vilayet ya. Ya, ya. Ha. Hatta uza yanî alay komutanî. Uşo uza özellikle nê Heyderanî, nê dewê ke mi var %80ê xo kulê söz hakkı dedi qedîyo. Ya. Tamam, dedi. Mehmet Ağa bîyo, Mehmet Ağa Dîbeglîye de Allah rahmet eylesin bütün geçmişlerimizi. O hawt ser esîr mendo. Rusya. Rusya de esîr mendo. O esîr değiş-tokuş de o sire xeleşîyo ra. Ya. Na Dîbeglî hetê Başköyî, hetê Gozeldere de ra, ya? Nê, nê, Başköyî tara ke sonê Xelefo verende Tekman ser o bî. Ya. Zek qurî zamanê na ewk de dewe bîyê bağlî Xiniş bi, pêdo referandum bağlî Vartoy bî. Ya. Nîno gerre kerd, Xelefo bî Dîbeglî ra, dem Tekman ser o, na ra bî tabî Xinis. Pekî na Xelefo kamcî aşîr a? Ê kî derezayê ma yê. Ha, derezayê sima ya, doğru vana, doğru vana. Pekî von cenîyê baqil na dewa sima de kam bî, bîlanî, pî û kalikê tu sima ra qesey kerdo? Bira wile herçîyanek ma xo resno ci, ceyno name, nika namê ma pîrka mi ser êno vetene. Zaf aqilî yê, zaf hatî yê. Çê kayî vanê, ay, vaze. Ci ra vanê Mele, Mela Usê Qîm. Yê ma kî kalikê mi 1915 de Rus ke amê, Pilemurî de, Dewa Altun de, Sevdîn de amo kiştene. Pîrka mi, werda Qemê Alî, di lazî bî, kerdî pîl, hetê maya ra pîrka mi. Herek vanê çê Memî werd. Heq rama xo ro. Hona çê dinu vanê çê Memî werd. Tamam. Yê to kî, yê sima kî qaytê hona namê ma sima ra xurta bîya, pîrka mi ser o, pîrka mi ser o. Hewlê bîya. Ya. Hewlê bîya. Mesela vanê Ahmetê Xanî. Evet. Ahmetê Xanî. Ya. Lazê Xanê. Ahmetê Xanê Eşyanê. Ya. Mem Alo Zîna Zere Eşyanê. Ya. Mi zîyaret key. Ela de qesey ke. Evet. Seke to çi dî? Yanî şey, turba dinu nîyo ke? Tabî, tabî, Eşyan Cizra Boto. Ya. Ay Cizra Boto de o beko ke o bin lingan diro de aynı zerre aynı cayde. Evet. Cao ke ona zîndanê de enha bellî yo. Ya. Cao ke esto zîndan. Cao ke tabuta de berda o ke enha tarîhî eser vindetî yo. Tabî. Pekî zurnecîyê sima kam bî, dawulcîyê sima kam bî, ustayê sima kam bî, arê sima kam gurenenê? Bu musun yanî? Arê ma, arê ma na cêrî Sifil dede na turba mi yanî birayê nê mubarek o, na cêr arê çê Esen Axayî bîyo. Ya. Hetê binîna dew de arê cayê anê hêgay çê Keleş. No mêrko bağışlamışê na turba kerdo. Zaf rind kerdo. Heq razî bo. Allah rahmet eylesin. Çê Keleş vanê? Ya, îta çê Keleş yo. Ya vazme ke bimusê. Tabî, tabî, îta cayê çê. Domanê ma, tornê ma bimusê. Hêgayê çê Keleş yo, tornê Keleş, Heq rama xo ro ci kero, Îlvan abî, rama Heq ro merdanê sima û dêvo, ê mêrikî îta bağışlamışê na bimbarek kerdo. Doğru vano. Nê însan ma miletî ke amo xizmete kerda, nê teşhîsî virastî. Ya. Ama birayê xo ra vaj. Başka çîyê to esto? Von ustayê sima kam, kam ban viraştene, kam dewe de wexto veren de to keman cîntene, kilam kam vatene? Vallahi dewa ma de nîya estê, neka saz danê piro, ti yaxiney nas kena. Baki Güngör, Süleyman Güngör, ti nû nas kena. Saz ma de hata Kırklar Cemevinde vejînî qesî ken. Ê dewa ma ra yê. Ê Ronzelalan ê. Hata ewk ra Yedî Sura, ê vanê ma Bamasuruzan mî. Baba Mansurlî mî. Birayê xo rê vaj. Îno kalkê no zaf mutever, zaf mutevazî însan bî. Tam böyle, yanî zamanê de arı balı bî, hiç katkı maddesi nêdêne ci, öyle bir soy, öyle bir münevver bir insandı. Birayê xo rê vaj. Zaman zaman ma tirkî erzenîme ci, katkı kusuruna bî. Von peki na arde Heydora estê, Kör Hüseyin Paşa filan, yanî ilgîyê sima bi dîno esto, çin o? Kör Hüseyin Paşa zaf meşhur mordem bî. Kör Hüseyin Paşa Muş der o. Muş der o ama Tabii. Patnos, Ağrı, o hetek meke bira. Aşire pîla. Kör Hüseyin Paşa uza o sire fermanê Alevîyanê Vartoy dano vetene. Allah Allah. Mehmet Şerif Fırat yazmış kanunu. Mehmet Şerif Fırat tene kemenê asa. Ez zan, zan mi wend, o zane. Tabii o sire ma nîya, tabii ileri görüşlü nîme. Ma vatê çi, kam çi vatê, ma pê înan bîyêne. Evet. Burhan Kocadağ yazmış kerdo. Loluzo, Gestemerde ra o. Xalê xanima min o. Loluzo, Gestemerde ra o. O şu, öğretmen o, yazar o. Kör Hüseyin Paşa o sire gerê nî Xormeçko Lolanê Vartoy kerdo. Vato yanî nî qarşî Kemalîst ê. Yanî nî Doğru, ha. Erzurum de, alay o sire Erzurum de zaten ponc tene ağır makineli bî. Yanî no yazar yazmış keno. Qesa min ya, qesa yazar ya. Doğru bana. Gureto albay, jü yüzbaşı, tev jü ağır makineli de, docu so Varto. İstihbarat virazê, gerçekten ke doğruya jü PM verdi. Yüzbaşı şu araştırmış kero ke kulî xo Kemalîst ê. Yanî o Cumhuriyet tarafı. Hetê Alevî letê zî Kemalîst ê ya. Ya, Kemalîst ê. Yanî Kirmancê Alevî Kemalîst ê. Hayır, ayrımı nêke. Yanî aydınî tam cumhuriyetçî. Cêno o sire Manyotolî telefon beno. Abi Manyotolî telefon bildirmiş Erzurum keno. Vano îhbaro ke do, no îhbar doğru nîyo. Nê merkû tamamê cumhuriyetçî, Kemalîst ê, tamamê taraftarê cumhuriyetî yanî. O sire Kör Hüseyin Paşa uza ra cêno beno. Patnos, Ağrı, Erciş, birayê xo rê vajî, yanî te dewe. Zafê Doğu. Doğu Beyazıt. Tabii, tabii. Doğu Beyazıt, Patnos, Ağrı, hatta Malazgirt, ta hükümdar bîyo. Hatta Norşîn esta, bağlı Bitlis ya. Norşîn, o ser hükümdar bîyo. Zaten ewkê dî nabîyo. Bütün binê emrê dê de bîyo kulî. Doğru vana. Sonra qesê tu yê peyên estê, vaze, vare biqedîne. Qesîkerdena mi ez birayê xo ra vaj, îmkanên bivînî dahîna geniş kapsamlı mi sima rê qesî bikerî. Heq razî bo. Sima rêna ke înşallah linga ma gine hetê Kela. Rêna ke sima amê çimanê mi ser bêrî çayê mi burî. Eyvallah. Meymanê mi bî. Çê sima esto îta. Sima domanê kalmenî ya, ya zêde kalmenê sirrî vame, yeme tabii. Sima çimanê mi ser amê bira. Sima çimanê ma ser amê, sima şeref do, onur do. No vengê ma ke, eke sima ke, eke layîq dî, dostor, ahbabor yayınmış kenî. Nîdê kam ke seyr keno, kam ke gos nano ser, kulîne saygı hürmetê mi est. Ol niyazê nê pîrê mi rê. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Namê tu yo xêr? Lütfi. Kamij dor a? Sildiz. Kam vanê? Çê Memiş Axay vanê. Çê Memiş Axay. Doman, çoluk çocuk esto? Çar layikî, çênek. Wexto verên to çutu geçmoy kerdinî, çi ramitenî, se kerdinî, na dewa sima çi beno, çi nêbeno? O sire de ma cite kerdinî. Çi ramitenî? Genim ramitenî, cew ramitenî, çadir ramitenî. Nika tawa nêramenî. Ya. Terk kerdo. Mal kenê wî, dewar kenê wî? Mal wurdî kenê wî, dewar nişkîn dewar. Esmer zaf şilîyê na ware vaş çin o. Vaş çin o. Simer çin o, halê na milet se beno ayk nêbo. Ay hênî. Zaten mek beslemiş kerd rosên. Malik pere nêkeno. Mek bikero mekero. Ya. Peki rosenê tamam da orat mesma. Ser na çi gonî? Na dewe de mend gerek çi bikerî? Mal wî. Ma xo qas xo verdem, te senik verdem. Ya. Guranê Alef. Ya. Ya, Guranê Alef verdem. Apo, Bon sima ardî kenê mereke ya kî loda? Nê, tever a. Çadir erdê mi ser, nîden. Merek nika çinik. Çinik ya. Ya, kul kerd gece qond. Ya. Vono dewe verende qerebalix bîye, nê ke? Anca qerebalix, anca. Ama wexto verin pêro pîya şênê waro amênê, no se kerdêne, bavay amênê, venga Heq dêne. Wellahî ez ki wena dumanê, ju dolum ma şimî waro, wena înî ma nîşimî. Ya. Sildiz yanî dewa kan a. Kan a, ya. Mirsedî, Kitancî, Qazançî, Mêrgizerî kul dewa ma ra ayırmış bî. Doğru mu? Ya. Doğru mu? Ya, yanî kalikê ma Beyxulî Hemed Tuncelî ra amo. Dêrsim amo. Ya, Dêrsim ra. Von roz ke vecîya venga Heq danê sima? Mi nêdayî. Yanî çi kar bikero, yanî bismillah, ya Xizir vanê. Ha, tabî, ma Xizir ma vîra nêsono kî. Yanî çi kar bo, dua kenê hên başlamış. Ya, hay, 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 hay. Çi kar beno bu? Çi kar beno bu? Linga o. Allah, Muhammed, ya Elî vanê. Çêvera vecîya dua kenê. Ame Semîgar hore. Qemere ver roz ke vecîya, kele xo birnêmê. Ya. Ondan sonra anê seydo zikir kêm tipe kelê dîne kulî birnêmê. Ya. Quzulqurt Bavay ra başlamış keyme, Tumê Qertalî, Ninga Ostarê Xizirê Kalî, Jara Cêrêne, Seyîdê Diyarî, Seyîdê Biyoke. Nî kulî kelê xo birnêmê ero. Ya. Peki, wes war be apo. Heq razî bo. Teşekkür kenen. Sağ ol. Sağ ol, var olun. Namê to xêr? Namê mi Metin o. Kamî dew ra? Mirsêdî ra. Mirsêdî ra. Îtka namê ziyare? Seyîdê Biyoke. Seyîdê Biyoke. Na pê dewa sima der a na ziyare? Ya. Her ca ra milet yeno, loqman o, loqman, roz, yeno teberku ceno, yeno, vano, çi mirad asto, mirad asto. Mirad ma bikero vano. Ya, Seyîdê Biyoke mirad her kes keno. Çê kamanê sima? Ma çê Ez Xezereyim. Bono, geçimo çit kena, se kena bira ti? Ez İstanbul de nişten ro. Ya. Înta hîrê çar aşmî de sonan. Çê sima îtka esto tabî. Ya tabî, îta Kongo daire mi esta. Dewe de arizê ma esto. Zaf arizî. To ramena se kena? Nê, nê, kişî ramtenê çî çin o. Îm xo nîşteme ro hîrê çar aşmî de tek mi son. Ya, ya. Ma cayê sima rind o. Ma cayê ma rind o. O sima zî. Aw ma serdinê henênê ki. Serdinê, serdinê. Ya, ya. Çam şuşe aw wer, mird nêbîyanê. Ya, wulay. Aw serdinê. Na îtka hetê ziyar o, na îtka ra kolî nêbenê, nê, nê, nê. Kolî yok, dest nênanê pa. Ya. Kolî nê dest nênanê pa. Yalnız o hete de birr esto. Ya. Sonê birr anî. Cor, cor. Cor, cor, heto corin de ya. Qayt uska dar gine war o, ino nîyanê tanenanê. Nê, nê, nîyanê. Nîyanê, jiyarî. Ya. Derneğa sima kotî ra İstanbul de? Dernek, derneğa sima. Ê ma Sayxuşî dir. Sa Alibeyköy dir. Alibeyköy de ya. Doğru vana, doğru. Ma Alibeyköy nişteme ro, Nurtepe der ez. Ya. Sayxuşî, Gazi Mahallesi, kulî ma zaten, însan ma teder kulî. Doğru vana. Zona to vana? Çi zamanê sevaş, to razî von, Heq razî bo, sağ olasın. Ma bi xêr dî. Ma bi xêr. Namê to xêr? Emrah. Kamî ca ra Emrah bira? Kitancîye ra ne. Kitancîye ra. Etka kotî yo? Cewab ma. Şêrî Biyok ana, vanê Dara Mirado. Dara Mirado. Ya. Yanî etka mirad wazenê, teverik benê. Ya, teverik benê, ada kirdanê. Ya. Xora ke mirad dûnê bî rena yenê. Rena qurban anê. Qurbana xo cên, nafa kên qurban ser kenî. Ti çi kar kena, çi îş kena? Wilo şoförên ken, qat mal dawar bêmî. Ya. Kar dewo, dewe dêmî. Von, vas ke kerd top, karê tikay tenê benê kemî. Ya, ya. Vas ke ardî niznay, ora mi kar o tenê benê kemî. Wilo kar xo nimaneno handê. Yan tezîyek no hêgay mêgay ki handê çinî zaten. Kar xo seniko zaten, ji di aşmî o. Dewa sima de van birliğê sima çutir a? Gerçi derneğê sima ki estê, komela sima. Aynen. Ya. Kotî ra? Dernegê ma? Ya, İstanbul de. İstanbul de, Gazi der o. Gazi der o, ya. Ya. Peki telebey wanenê, tabî feqîrî estê, gerek ma jumîne Xizir bime, jumîne dest berzime jumîne, wayîr vejime ya. Doğru. Yeme berê ziyara ama. Aynen. Yani ju sahibi de ki ay qurban a. Tabi, tabi, tabi. Lokma, lokma zaten. Feqîr o, feqîr. Dest berzi. Nika dewa ma de ke feqîr mesela vac dewa ma de feqîr ke nun nêdî, az di qurban onu ziyare. Yani. Ama o ki, yani gerek nune ke ey ke rizaletêne de biz bir ke ora bir ziyare. Ya nanka mêrik yen vano ez qurbanu ken, Heq loqmê mi qebul ken ama dest nêrzeno feqîr. gerek berzo feqîrêk. Kêmanîya ma esta. Yanî. Eksîyena ma esta. Yanî eksîkîya ma tabii ki esta ama gerek xo de na te düşünmüş mi, dest bercim feqîr fuqareyî. Sewu. Yanî bercim ci gerek. Telebe estê. Ulu feqîrî zaf, dewe zaf feqîr zaf ê. Non çinok bile non berer çîyê xo. Doğru vana ya. Ulu non çinok. Aynen. Zaten aylık çino, çî çino. Mesela ju piyaka çar ponc nufusu ben, dawar xo çino, çîyê xo çino. Kes dest nêerzen cihan de, îndî gos nîkîno pira. Sadece ayn ben caru ser qurbanu ken ama feqîr fuqarî dest nêerzen ci. Ancak qurban adını Heq qewul kero. Amin. To ane vame. Ama gerek feqîran destek berzêr ci ama. Jubine irgat. Aynen. Bir şeyine mesela vakti verende kesê jû ke çinê bî, sey bî, dul bî, kar kurê dinu sare du, aynen, to de kerdin ya tamam. Ha. Ulan tay sistemi değişmiş biyo, tay dest erzen ci, tay nêerzen ci, ayn xo îdare kem axirî. Ancak gerek ama jû bîme. Aynen, aynen, jû, jû. Ya Xizir ama jûmine Xizir bîme. İşte gerek. Aynen, aynen, gerek. Derdê to ke bî, gerek to rê biresî. Aynen. Ti mi rê biresî, ê rê biresî. Daha gina oru xil de berz. Gerek dest bercim ci, doğru. Rî bu şiye, yanî, yeman yar ya da. O doğru. Yanî kemeyna o esta tabii, doğru vana. Ha, değiş kerdin, asimilasyon esta, kot kişi, kot kişi çi dî, yenê tika. Doğru. Domanê ma zanê ma nêzanê, îtîqatê ma tenê kerdo senik. Ulu kerdo senik. Cemevî de değiş kerdo îtîqatê ma. Doğru, değiş kerdo. Nison cemevîyan o, pîran o dinlemiş nikenî. Doğru mu? Gencî ma tay eksikî. Pîlî ma tay eksikî, gencî eksikî zaten. Pêrine de esta. Yanî her ca de esto, her ca de esto. Ama yine ancak birlik beraberliğimiz zaf rind o. Dest bercim jûmin. Çutu qat diyar qat bêm Heq esto, cêrî kî Heq esto gerek bivêro. Eyvallah, eyvallah. Doğru vana, doğru vana, doğru vana. Heq razî bo. Ya ziyara biyo ke vazme, namê to çik o? Namê mi Cibraîl o. Kamij dor a Cibraîl? Kitan cêranê. Kitan cêra. Sima amê ziyare ser. Amê ziyare ser. Kam qurbanî kerdine? Qurbanî ma kerdî. Ya. Evet. Heq qewul kero. Evet. Çi niyet ra ame Xizir, heçe mevero. Allah Allah. Peki sima mordemanê ho ra amê tika, ziyare qurbanî kerde. Pênîye de sima qurbana pote, ma kî werde, xanê Xizir bo. Ema ona nipoca. Cîrananê ma poca ma werda. Ya. Lava ona ema menda. Ya. Ya. Heq qebul kero. Dengê xo de. Allah Allah von, sima çi ramitene, se kerdene, geçme o çut kena nika tu? Geçim o ki, teyna dew de ez û jû kokima min a. Ya. Kes yardım nidano ma. Ayta ana fitik de emelet biyo, tu înan kena di zamayê mi ez jû Maraş ra o, jû kî meydan a o. Anîya cîr, anîya o kî misafirî xo rê dirganê gureta jû rojî dewa ma 80 çê o, kes kes niwazeno. Kes kes niwazeno, hanî gencê xo estî. Ma yemya dino dayme ci kes nêno. Vana ra vide no niweş o, hem astimanî. Ha. Hem astimanî, hem kî rahatsız o. Kes kes niwazeno. Yardım nidanê jûbîn. Milet biyo qisqanç. Milet jûbîn niwazeno. Çikir dumanê mi jû öğretmen o, çeneka mi öğretmen a. No lajê mi jû maden mühendisi yo. Ya. Bartın de. Bartın. Ya, ya. Ondan sonra ana qurbanê çeneka min Alman, zamayê min o Maraş ra. Î ara. Ya, meşrik ara, sara birna. Bira tu qurban arde Seydê Biyok ser? E, ma qurban arde. Tu nas bikeme, ti şiya cor ziyaret. Ma şimdi cor ziyaret kerd, türbe ziyaret kerdî. Ez û xanima xo ra ma kelê xo birna. Dilek. Dilegê ma wele cumle milet rê o, kulî pîya rê o. Ma teyna nîyo, ma xo rê teyna dua nêkenî. Bena de cirm ciran dua kemî, penê xo rê kemî. Bena xo rê kenî. Vanî Heq Teala der ciran de bo, pêrûk ma de bo. Kosek jûdik ma de bo. Kosek jûdik ma de bo, ya. Na Mîrseyîd ra? Nê, ez Mîrseyîd ra nîya, ez Mergezer ra wa. Mergezer ra, he? Ya. Mergezer. Mergezer dewa Tekman ya. Dewa Tekman. Sima amê ziyare. Ma amê ziyare. Gureta ama Seydê Biyok. Koda ma na gureta amê Seydê Biyok ser ya. Sima de Quruz Baba ast. Ma ki Quruz, ma vezêdik şimdi Quruz Babay ser. Heq qewul kero. Heq to ra razî bo, keder ve sima nêdo, keder ve cêra sima nêdo. Heq sima de bo, sima ki nîya ênî, miletê ma amcenî, benî, yayınlamış kenî. Çi îş kena, kotî vindena? Ez Almanya de xebitîn. Kotî? Berlin. Berlin de nîyo? Ya. Miletê ma xeylê Berlin de. Berlin de xeylê miletê ma esto. Varto, na Tekman, Xenis, Varto, Xenis, Tekman, Dersim, kot vana esto. Ya. Ana çîyê vaze, selam dua vaze, ma biqedîme na verê ziyare na. Ma wele na jare der cina kulî pîyade bo. Koçek û cirêkê ma vo, ê sima vo ki Heq sima ra rajî bo ki sima ki nîya ênê, zîyaret kenê. Ma însan vajîme, kelek dîno bo. Heq razî bo. Heq sima ra ki rajî bo. Ya Wayir, ya Xizir, ya ziyara Seyîdê Biyokî, ma Erzurum, Xinis, dewa Mîr Seyîd derme, ziyara na cora, milet loqmey ardive, nîyazî ardive, loqmeyo kerd vila, ma loqmey dinu werd, Heq kederê qomê ma medo, ma sar de qesey kerd, heqa ziyare de qesey kerd, ziyarê ma estê, diyarê ma estê, ocaxê ma estê, bavayê ma, ana, rayverê ma estê. Na verê Seyîdê Biyok ra nê ke tenge de ci rê wayir vejîyo, Xizir qomê ma ra wayir vejîyo, qomê ma jumîn nê wayir vejîyo, kamera de Murat bira esto, Heq ey ra kî razî ko, razî bo. Nê ke diaspora der ê, nê ke Tekman, Xinis, Kela, Varto, Karlova, pêrune rê Çat, Tercan, pêrune rê selam, hurmet o rusnon, weşîye de bimanê, aştîye de bimanê, nê ziyar diyarê ma yê.